Have equal pay for equal work that you do. Umengameli wezwe naye uhambe emazwini aphakanyisiwe ukuthi iqembu lesizwe labesifazane likhokhelwe ngendlela efanayo nalabesilisa kuleli, njengoba kuvelile nayizolo ngesikhathi kwamukelwa iBanyana Banyana esikhumulweni sezindizi OR Tambo. Umengameli uhloniphe iBanyana ezindlini zombuso ePitoli namuhla, walihalalisela ngokunqoba kwalo umqhudelwano weWAFCON. Today our hearts are filled with pride. They are bursting at the seams with a great deal of joy because you, Banyana Banyana, you promised that you would bring the cup back home. Umengameli uphinde waveza ukuthi leli qembu lisenze sabumbana njengezwe ngaphezulu kwezingqinamba ezibhekene nalo. In the midst of the many challenges that our country faces, but you have given us reason to put aside our differences, to put aside for a while our troubles, our anguish about a whole number of things like load shedding, as Desiree also said. Uncome kakhulu umqeqeshi waleli qembu kanye nabadlali ngokwenza umsebenzi wabo ngokuzimisela. With your victory in Morocco, South Africa has become widely recognized with regards to women's football. Umqeqeshi weBanyana ubonge ukweseka akutholile kusukela athatha izintambo kanye nabaxhasi beqembu. And the coaches that coach back in the league, because without their contribution, we couldn't do anything. The South African Football Association, our wonderful sponsor, Sasol. Umengameli uvale ngokuthembisa ukuthi uzophinde engeze kulokho abakutholile emhlomulweni yokubongwa njengezwe, waphinde waklomelisa ngokubeka elelizwe ebalazweni lomhlaba. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo Angie Motshekga ube ngomunye wabebethamele umcimbi wokuhlonipha iqembu lesizwe iBanyana Banyana, kanti-ke uzwakalise ukujabula okukhulu ngokunqoba kwayo i-Women Africa Cup of Nations eMorocco. It's really heartwarming. It's very heartwarming to see our girls happy, successful, and getting the recognition that they deserve. So I think it's a very beautiful day, beautiful experience, and very heartwarming.